Pinnersarnerup nalusaritsarakku, ja, ulloq taannaqqinnaaq immippara, ja, deodorant taarsiinnarpara aamma qiialerama. Ataqatigiillavaannarput, ungasangitilarpat, eqqigassarsuit akaniittut takunnginnerit. Ja, ullumi eqqartussavara internettikkut pisiniartarfikka. Immiussereernikuugaluarpunga taamani linkia taanna iliumaarpara kisianni qanganitsilaarnikuugunarami taanna, ja, hjemmeside taakkoqqinnaajugunaraluarpoq ilai kisianni ilaqqinnikuupput. Taava uunga ilisarumaarpakka uunga saninnut hjemmesiditaa takutillugu. Pappiliamut allatternikuuakka. Uunga allattavannut allattuiuaannarpunga arlaannik isumassarsiaqaraangama YouTubemi immiussassanik. Taava ja, isiginnaarluarina. Nordstrom. Strøm. Nordstrom. Aasiit qanoq taasarnerpaat. Hjemmeside taanna ukiut kingulliit 2018-imi nassaarivara. Qangali nalunngikkaluarpara sunaanersoq. Europami, Amerikamiugunarporlu aamma pisiniarfiuvoq. Taava aamma hjemmesideqarput pisiniarsinnaalluni. Taava aatsaat ukiut kingulliit misitsillattaarnerulerakku suut tuniniartarnera aamma Kalaallit Nunaanni nassiussisinnaanersoq. Ja, Kalaallit Nunaanni nassiussisinnaapput pinnersaatit tuniniartarpai atisaat soorlu arlaannik designeriinerusut. Taanna oqaatigerpagerusuppara kisianni pilerigigaanni imaluunniit nalliutileraanni juullilerpoq arlaat ullorsiorfiit ønskerteqarsinnaavoq. Taava kisianni una aamma paasitippagerusuppara afgifteqartarpoq Telemi tikikkaangata soorlu imannak 38 procent taassuma pisiat nalingi Telemi aagaanni akileqqaartussaavoq. Yes. Taava tullia Colourpop, Colourpop nalugunanngilarsi produktia atullattaasorujussuusarpakka tassanngaanniit. Aamma aatsaat 2018-imi qinnutigeqqaarpakka Colourpopiminngaanneersut. Ja, nutaajulaartorujuuvoq uannut kisianni misilinnikuusakka tamaasa iluaqaakka. Ingammik iluarlutik akiminnut taasorujorujorujullutik. Akikitsunnguupput taava produktitaa akikillutik. Taava kisianni aamma taamatut aasiit afgifteqartarpoq Telemi aagaanni. Kisianni eqqarsaatigivikkaanni soorlu pisiniaraanni taava akikereertut. Taava nassiunnera 50 dollarit sinneraangamiuk akeqarneq ajorpoq. Taava misigisimannguaq akilersinnaasut taanertaatik. Anastasia Beverly Hills. Ja, aamma nalunngilarsi Anastasiartorujuuvunga, Anastasia asavara. Taava aamma afgifteqarpoq. Kisianni produkti eqqarsaatigissagaanni pinnersaatinik nuannarisaqartuugaanni pinnersaatinik oorinnattuiffigerusukkaanni tamanna Anastasia innersuukkusunnarpoq. Taava aamma taamatut aasiit soorlu ullorsiorfinni nalliiffinni arlaat ønskersinnaavatit arlaat ukua. Taava nammineq akilertariaqarnani. Morphe. Ja, Morphe aamma atortorujuuara. Aatsaat ilumut aamma 2018, ja, naatsumik oqaatigiinnarlugu 2018 pinnersaatinik aatsaat taama qinillattaatigivunga soorlu internettikkut. Annikitsunnguakka taartaraluarlunga taava kisianni YouTuber ingerlanerulermat qinillattaasalernikuugama pinnersaatinik takutitserusullunga ilitsernerit soorlu uanga nammineq aamma misilikkusullugit soorlu iluarnersoq iluaannersoq arlaat. Taava Morpheminngaanneersut produktit ilaa iluartorujuupput soorunami aamma soqallattaasarpoq iluaat uannut. Aamma eqqartornikuugunanngilakka iluamik kisianni immaqa eqqartortariaqaraluarpakka. Ja, Morphe aamma afgifteqartarpoq. Taava Look Fantastic. Look Fantastic Beauty Boxini tikittoortavaannarpunga qaammatit tamaasa. Qaammammut naluara akia allanngornikuunersoq maani kisianni uanga qaammammut 126 kronertarpunga tikinnissaanut. Taava produktit tallimat akannerusarput karsi iluaniittartut. Taava misilitassaasarput ilai produktit soorlu full size-isarput miniunatik imaattoq testeriinatik. Taava iluartaqaaq pitaalaarluni misilitassanik. Ingammik skincare-innut tunngasut misilerillattaallugit uanga iluarisorujuuakka. Look Fantastic immaqa ukiut maani aappassaa ingerlappara. Ja. Taava ja, ukiut aappassaa ingerlatsimavara iluarigakku. Taava Revolution Beauty. Taanna aamma ukiut kingulliit naajartulerneranni aatsaat ilisimasaqarfigilerpara ilaa. Nujara una tikingasaqattaarpoq, soqutiginaqinasiuk. Tada! Akikipput aamma. Kisianni afgifteqarput aasiit soorlu pinnersaatit ikannerit maani tikikkaangamik afgifteqartalernikuupput inatsisit tungaatigut allanngortoqarsimagunarami. Ja. Taava produktit akikitsut kisianni pitsaasut soorunami aamma soqarpoq ilavaatsut iluartut soorlu akilerisimasorujussuusarput pinnersaatit apeqqutaaginnarluni nammineq suna iluarinerlugu ilavaaginerlugu. Taava. Ja, uanga iluareqaara. Concealeri atortarpara Revolution Makeupiminngaanneersoq, iluareqaara. Akikillunili. Taava Tarte Cosmetics. Tarte Cosmetics. Ja. Shape Tape concealer nalunnginngilarsi tassanngaanneerpoq. Soqallattaasarpoq Tarte, kisianni imannak kingullertigut soqarpallaanngilaq uanga pilerigisinnaasat nammineq, kisianni nalunngilara immaqa arlaat ilissi soqutigissagaat. Tarte aamma tilbudeqariasaartarpoq ilaanni, taava mailing listianut ilanngukkaanni, uku tamaasa mailing listianut ilanngukkaanni soorlu qaqugu tilbuderniarnersut nerlutik paasitissiisarput. Yes, Ofra. Ofra Cosmetics. Atia eqarnalaarpoq uannut. Highlighteriminnik tusaamaneqarluartorujuupput. Aamma taanna uanga immaqa isumaqataasinnaavunga. Ofra highlighterit kusanartorujuupput. Ersarillutik, sallaanatik ersarittorujuullutik kusanartorujuupput. Taava, ja. Highlighterimik kusanartumik ersarittumik pitaarusukkussiuk Oframinngaanniit pitaarniaritsi. Taava aamma YouTubereqasaat discount codeqartarput, rabatkodeqartarput. Taava, ja, ujalaaginnariarlugu arlaat NikkieTutorials peqarpoq. Taava atorsinnaavarsi taanna. Taava Morphe aamma taamaappoq. YouTuberi arlaat ujaannut aatsaat Colourpop aamma peqarpoq. Bla, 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 ja. Rabatkodeqartartorujuupput. Taava nalunngilarsi una takkutilersoq. Jeffree Star Cosmetics. Saqqummersillattaasorujuuvoq 2018-imi. Taava 2019-imi saqqummersitsissavaarniarpasippoq. Foundationillu concealerillu saqqummersissavai. Taava, ja. Qalipaat allaanerulaartut, immikkuullarinnerulaartut, inuttaa ingattarsilaartoq. Produkti pitsaasorujuupput, liquid lipstickit iluarisorujuuakka. Taava øjenskyggepalettit pingasut misilinnikuuakka, pigivakka. Aamma iluarisorujuuakka. Taava kisianni pitaaqqinikuunngilanga 2018-imi. Jo, eqqaamanngilara, kisianni highlightereqarpoq, aamma highlighterit pitsaasorujuupput. Taava tapersersorusukkukku, tapersersorniariuk. Linkit uku tamaasa ilaanni ileeraarumaarpakka. Taava, ja, Jeffree Star tapersersorpara. Taava BH Cosmetics. Taanna pinnersartaleqqaarnerma nalaani qinullattaasartorujuunikuuvunga tassuuna. Taava aamma afgifteqartalernikuunerpoq maanna. Taava naluara nassiunnera qanoq innersoq. Ukua siuliit taasakka nassiunneri ajunngillat, kisianni Anastasialu Tartelu akisunerulaarsinnaapput taakkua. Taava aamma Nordstrom akisunerulaarsinnaapput. Taava kisianni uku sinneri nassiunneri ingasanngillat. Taava BH immaqa ingasakkunnarnikuuvoq, kisianni taamani eqqaamavara ingasalaartorujuusoq. Taava kisianni qinuffigineq ajorpara imannak, kisianni marsortarpara. Produktit suut nutaajunersut, suut produktit orniginartinneqarput aamma. Imannak BH Cosmetics akisoorsuunngilaq, kisianni pitsaasorujullutik kvalitetigiillutik. Dose of Color. 2018-imi aatsaat Dose of Colorimik qineqqaarpunga, uerivunga. Ajorpoq. Ajunngilaq. Iluartorujorujorujuupput. Øjenskyggit pitsaasorujorujorujuupput. Desi and Katie collabeqatigivaat øjenskyggimik 2018-imi, taanna kusanartorujorujorujuuvoq. Lippit aamma iluartorujuupput, liquid lipstickit aamma lippit kusanartorujuupput, innersuulluarsinnaavakka. Aamma rabatkodeqartarunarput, taava 60 dollarit sinneraanniigunarpoq, nassiunneri akeqarneq ajorpoq. Afgifteqarput. Eqqaamaannarisiuk taanna. Taava pinnersaatinik tunngasunnakkattaaq Space NK. Space NK aamma aatsaat ukioq kingulleq ornillattaalerpara. Imaluunniit ukiut marluk, ukiut ataaseq affarlu. Taava produktit taama Nordstromitut ipput, designereqasaat akisunerulaat, kisianni aamma pilerigivikkaanni akilersinnaavaa taanna. Qinivunga taakkunanngarniit YSL læbepomade, Hourglass The Veil setting powder aamma tassanngaanniit qinnutigivara. Taava soorlu taamannak nukatsikkusukkaanni imminnut imaluunniit, ja, taamatut naasili nalliinnerni juullikkunni imaluunniit arlaat ullorsiorfiit aperitikkuit sutaarusuppit, taava aajuna linkia. Taava maanna atisanut sukujunullu. Ja. Siullerlu eqqaasassarivara ASOS. Ja, kikkut tamarmik atorpaat. Aamma tupinnanngilaq atisaat kikkunnut tamanut tulluupput. Assigiinngitsorpassuullutillu toqqagassat. Taavali 200 kroner sinnera nassiunnaarnikuunngilara. Taava aamma tilbudeqariasaartarlutik ilaanni. Taava aamma tilbudeqartavaannarpoq, akikillisaasoqartavaannarpoq ASOS-imi. Ja. Taava Etsy. Etsy imaappoq inuit nammineq tuniniaasarfiat. Tamatuma soorlu eBay, eBay errasaakkit, Amazonikkit. Naammattupajaaq kisianni ukua nammineq inuit tuniniaasarfik, tuniniaavik soorlu inuit nammineq tuniniaallutik kisianni. Ja. Paasigunarparsi una pinerit. Assigiinngitsorpassuit tassanngaanniit pisiarisinnaapput. Uagut soorlu panimik kjolissaanut, panimik arlaannik nalliinniarneranut, imaluunniit sunaranngooq arlaat mobilcover, imaluunniit arlaat ujamiit, t-shirts arlaat ujalaaginnaraanni suna ujartornerlugu nanisinnaavaa, sorpassuit tuniniarpai. Aamma pisatalluallaat. Ja, taamaattaaq 2018-imi iserfigisara una Fashion Nova. Orniginartippallaartarnikuuvunga kaloorikkut, uanga taakkutuut timeqannginnama imaluunniit ingattarserpallaartarmata ilaanni takusartakkakka malillugit. Taava kisianni ukiut kingulleq hjemmeside tjekkerlugu asiliinnaavik takullugu, ulluinnarsiutinik aamma ulikkaarpoq. Taavali akisoorujunnatik. Ja. Fiistiitissanik atisassarsiorivit Fashion Nova-mukaannatsiit imaluunniit ulluinnarsiit arlaat. Kjolit sorpassuit. Torraasorujuupput. Tupaallaqaanga taama toqqagassaqartigisoq takullugu. Taama atsipajaavaa Fashion Nova. Kisianni, ja, atsipajaariinnarpaa. Missguided. Taanna ukiut matuma siorna qiniffigeqqaarpara kisianni qangali nalinagi sunaanersoq. Taava aamma ajunngilaq taama toqqinnaaq, ulluinnarsiutaasinnaapput, fiisterutaasinnaapput imaluunniit arlaat bla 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 bla, atisat assigiinngitsorpassuit. Taava maanna allaanerujunnerulaanut, timersortarpunga uanga, trænertarpunga. Taava trænerutaasinnaasoq arlaat trænerutaasinnaasunik qiniffigisartagara unaavoq bodybuilding. Bodybuilding sorpassuit tuniniartarpai trænernerup iluanut tunngasut, soorlu proteinpulverit, BCAA, bla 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 bla, sorpassuit, aamma vitaminerrasaat tuniniartarpai. Taava nassiunnera kisitaarsinnaavoq kisianni uanga misigisimavunga ukua produktit pissarsiarisinnaanngisakka tamaani. Soorunami nalunngilara atsipajaaruni soqartoq kisianni uku produktit taakkoqqinnaat pisiarusullugit maani piginngikkaat. Taava ja akilersinnaavoq taava sivisumik pigisinnaallutigit. Erninnguaq marluk ima trænertaratta taava tamat atortarpagut. Taava inuit marluk ajunngilaq. Investeriinneruvoq isumanni torraasorujuvoq aamma atisaqarpoq sorpassuit. Takuniaruk. Taava Erninnguaq silarsuanniitsumanngikkaloorpaat. Erninnguarluunniit uku hjemmesidet qanillinavianngikkaluarpakka immaqa uanga nammineerlunga. Erninnguaq superhelti nuannarisorujuuvoq, aamma panimmut nuannarisorujuuvoq. Taava aamma nuannarisorujuunngoqqaavakka. Ja, silarsuani ilanngunnikuuvoq. Superhero stuff. Tassani superheltinik nuannarterisaqaravit, aamma nalunngisaqaruit nuannarterisalimmik, nalillugu sumut tunissanerlugu imaluunniit ønskersinnaavutit arlaat, aana una hjemmeside takusassat. Sorpassuit tuniniarpaat superhelterrasaanut tunngasut. Atisat sorpassuit angerlarsimaffimmut tunngasut, bla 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 bla. Taava takuniariuk nuannariuk tamakku. Aamma nalunngisaqaruit tamakkuninnga nuannarisalinnik. Taava aamma taakkoqqinnaanut tunngasoq ThinkGeek. Aamma taamaaqqinnaarpoq. Nalunngisaqaravit imaluunniit nammineq nuannarinngikkit takuniariuk. Aamma tilbudeqartarput. Mailing listimi ilanngukkaanni tilbudi nuillattaasorujussuupput. Ja. Tassa tamakkerput hjemmeside taakkua pisiniarfigisartakkakka. Immaqa nitaqarunarpunga eqqaamasinnaasakka ukuupput. Qujanaq isiginnaaravit. Likeriuk, subscriberina dealerusukkukku. Ilaquttatit kammalaatitillu subscribeqquniakkit. Ikilinerutsigut 500 qanilliartuaarpasippagut. Yes, qujanarujuk. Bye.